tere! Olete kindlasti meie koolis juba kuulnud räägitavat uuest ja põnevast arengusuunast MATIC. Aga mis see täpselt on? Ja võib-olla olete kohanud ka lühendit STEAM. Täna teemegi selle asja selgeks. Paneme pildi kokku ja vaatame, miks just see on hariduse tulevik. Aga alustame hoopis natuke oodatamatust kohast. Esitan teile küsimuse. Mis on ühist kunstil ja insenerile? Esmapilgul tundub, et mitte midagi, eks ole. Üks on justkui looming, teine puhas tehnika. Aga teate, just siin peitubki kogu selle asja konks. See on võti, mis avab ukse ainete omavahelisele seotusele. Nii, see ainete seotus, see ongi tegelikult asja süde. Ja siit jõuamegi otse selle salapärase lühendi juurde, mis siis ikkagi on STEAM. Kõige lihtsamalt öeldes on see mõtteviis. See on nagu prillid, mis aitavad meil näha maailma tervikuna, mitte hunniku eraldiseisvate pusnetükkidena. Okei, kui nüüd natuke ametlikumalt rääkida, siis STEAM on hariduslik lähenemine, mis põimib omavahel teaduse, tehnoloogia, insenerikunsti ja matemaatika. Mõelge sellele nagu te teeksite kooki. Te ei söö ju jahu, mune ja suhkrut eraldi, eks? Ei, te segate need kokku, et saada midagi uut ja maitsvat. Ja täpselt sama on ka päris elus, kõik need valdkonnad on alati omavahel seotud ja töötavad koos. Läheme nüüd need tähed ükshaaval läbi. Niisiis, S, see on science ehk teadus. See on meie vundament, see, kuidas me maailmast aru saame. Siis tuleb T, technology, tehnoloogia. Need on kõik need tööriistad, mis aitavad meil ideid teoks teha. E, engineering ehk inseneeria. See on lahenduste disainimine ja ehitamine. See on see, kuidas me asju teeme osa. Ja siis tuleb A, arts ehk kunst. See on loovus, see on kastist välja mõtlemine. Ja lõpuks M, math ehk matemaatika. See on justkui see universaalne keel, mis seob kõik need teised osad omavahel kokku. Aga teate, see A täht seal keskel kunsti tähis, sel on oma lugu. See ei olnud seal alguses peale. Vaatamegi nüüd, kuidas esialgsest STEM-ist sai see STEAM, mida me täna tunneme. See on tegelikult päris põnev arengulugu. Nii, see kõik sai alguse 2000-ndatel Ameerikas, kus loodi STEM. Fookus oli puhtalt tehnilistel ainetel. Teadustehnoloogia, inseneeria, matemaatika. Eesmärk oli lihtne. Koolitada tippspetsialiste. Aga siis saadi aru, et midagi on puudu. Isegi kõige säravamad insenerid ja teadlased jooksid vahepeal peaga vastu seina. Tehnilistel oskustest lihtsalt ei piisanud enam. Ja siis saabus see äratundmine. Tõeliseks innovatsiooniks, uute asjade loomiseks on vaja loovust. On vaja oskust mõelda teistmoodi. Ja täpselt sel hetkel lisanduski mängu see maagiline A, kunst, ja muutis kogu lähenemise. Ja see lugu on tegelikult ülioluline, sest see selgitab, miks me täna sellest STEAMist nii palju räägime. Küsimus pole enam ammu selles, mida me õpime, vaid selles, kuidas me õpime. Ja vastus peitub just tuleliku oskustes, nendes oskustes, mida meil on vaja maailmas, mis muutub ausalt öeldes kiiremini kui kunagi varem. See võrdlus siin näitab seda muutust tegelikult ideaalselt. Ühel pool on see vana lähenemine, ained on omaette kastides, peamine on faktid pähe õppida, teooria on põhiline. Ja teisel pool on STEAM. Ained on omavahel seotud, teadmisi tuleb rakendada ja õppimine toimub läbi praktiliste, päris eluliste projektide. Ühesõnaga, me liigume tuupimiselt tegutsemisele. Ja mida me sellega siis saavutame? No vot, just neid 21. sajandi võtmeoskusi. Ja see ei ole lihtsalt mingi uhke nimekiri. Need on reaalsed tööriistad, mida meil kõigil on vaja maailmas, kus sa ei saa enam iga vastust otse Google'ist kätte. Kriitiline mõtlemine, probleemide lahendamine, koostöö, loovus, just need ongi asjad, mis tegelikult loovad. Ja siin on üks väga-väga oluline mõte, eriti just õpetajate jaoks, kuulake nüüd hoolega. STEAM ei ole uus õppeaine. See ei ole lisakoormus, mida kuidagi tunniplaani juurde pressida. Absoluutselt mitte. See on fookuse muutus. See on viis, kuidas õpetada neid samu asju, mida me juba õpetame, aga lihtsalt nutikamalt, näidates seoseid ja rakendades teadmisi pariselt. Okei, aitab üldisest teooriast. Räägime nüüd konkreetselt meie koolist, kuidas see kõik meid puudutab. Ja selleks, et kõik oleks selge, teeme kõigepealt mõned mõisted puust ja punaseks ette. Eestis olete te kindlasti kohanud lühendit MATIC. Ja mis see siis on? See on täpselt üks ühele seesama asi, mis STEAM. Lihtsalt see on kokku pandud eestikeelste sõnade esitähtedest. Matemaatika, teadus, tehnoloogia, inseneeria, kunst. Sisu on aga täiesti identne. Nüüd tekib loogiline küsimus. Miks me siis koolis räägime ikkagi STEAMis, mitte MATICust?
põhjus on tegelikult väga praktiline. Esiteks, STEAM on rahvusvaheliselt tuntud termin ja teiseks, mis on isegi olulisem, selle tähtede järjestus aitab paremini aru saada kogu selle lähenemise loogikast. Ja see tsitaat siin selgitabki seda ideaalselt. Miks on see ehk science ehk teadus kõige esimene? Sest just teaduslik mõtteviis, see, et me esitame küsimusi, uurime, otsime tõendeid, on see liim, mis hoiab kõiki teisi osasid koos. See on vundament, millele kõik muu ehitatakse. Ja päris lõpetuseks jätan teile ühe mõtteharjutuse. Kujutage korraks ette, kui te saaksite luua oma unistuste kooliprojekti ilma igasuguste piiranguteta, siis milliseid aineid te omavahel kokku paneksite? Võib-olla ajaloo ja programmeerimised luua interaktiivne ajalooline kaart või muusika ja matemaatika, et uurida helilainete mustreid või hoopis füüsika ja kunsti, et ehitada valgusskulptuure. Mõelge sellele, sest võimalused on tõesti piiramatud ja täpselt selles peitubki kogu STEAM-i võlu.